Tini phungo chwng chini Ambassa traffic unit vehicle checking aswk aswkmani pore chwng kisa suspicious je gari no chwng detain khlaikha, detain khlaimani pore search khlainani naiphro hwnkhlaino driver rok nokhorwi gari nokhorwi khar thangkha. Hwnkhe borokni ukuluk ukuluk chwng kharwi thangwi bono public ni help nawi erpore chwng rom borokno thangwi detain o Longtrai ni, Longtrai hill ni tolao thangwi borokno detain khlaikha. Detain khlai tubui phaikha, tubui phaimani pore erpore borokno iro bisingo interrogation khlaimani pore erpore sikha je container bisingo tei kisa sub container swnamwi borok a bisingo ganja dajak tongo. Accordingly chwng je thana no involve khlaikha, SDPO phaikha, jotono phaimani pore chwng abono je container no chwng swbaikha, swbai sarwi, swbaiwi chwng naiba, erpore khlai total 121 packets aroni bisingo manjakha. Jotto packet o, kaisa kaisa packet o 10 kg, 260 gram hai tongo, chwng kaisa weight khlai naimani pore nukjakha. Erpore khlai, erpore thana jotono phaibikha, tabuk thana thani further investigation ni bagwi aro rwjakha, driver je khoroknwi driver no thana o chwng hand over khlaikha. Bwswk kg rok no sir joto milai? Ha? Bwswk kg rok no joto milai? Romni onumanik 1200 kg rok phai mano. বাজার মূল্য? বাজার মূল্য প্রায় 2 কোটি টাকা wngnano. Hwnkhe je driver je khoroknwi je tunai je manjaknai, hwnkhe borok khe bo jagani? Borok hwnkhe Bihar ni. Bihar ni. Bihar ni. Borok Teliamura theke gari no load khlaikha, load khlaiwi borok Guwahati o twlang thanai hinwi borok je puila interrogation ni preliminary je interrogation o borok a kok no sakha ta. Kintu borokno teibo interrogation khlaijaknai, teibo joto no je details nanani bagwi chwng teisa further je interrogation thana o tini interrogation khlainai thanani police rok. Thik jaga bo jaga bo? Ibo hwnkheno National Highway NH 8, abo NH 8 o, abo Kathalbari o. Bo PS under o kwlai? Ibo hwnkheno Ambassa Police Station ni under o kwlaio. Hambai sir. Ar ya, chwng hwnkheno je OIC traffic ni Bikash Debbarma ni borok aswkmani ta. Iyo. तेलिया मोड़ से हम लोग आ रहे हैं। तेलिया मोड़ से। हम लोग पाइप खाली कर कर, पाइप लग गए, पाइप खाली कर कर तेलिया मोड़ आए। तेलिया मोड़ आए के 10-11 बज रहा था, वहाँ पर हम रुके। अपन होटल पर एगो हम दिया, बोला कि यहीं पर खाओ पियो, पार्टी था कि क्या कि यहीं पर खाओ पियो और सो। तो हम लोग कहे, ठीक है, गाड़ी लेके गया, 3-4 बजे भोर में आके हम लोग को दे दिए। तो हम लोग जाने का, हम थोड़ी जाने थे कि क्या है, नहीं है। कौन लेके गए गाड़ी? गाड़ी कौन लेके वो अगला पार्टी। तुम्हारा जान पहचान का है? हाँ? तुम्हारा जान पहचान का है? नहीं, हम नहीं लोग तो जान पहचान नहीं तो गाड़ी कैसे लिए? जैसे कि फोन आया था वो नंबर पर, बोले कि अगला पार्टी बोला कि गाड़ी तुम यही होटल पर खाओ पियो, सो गाड़ी लेकर चले गए। कौन सा होटल? पंप के आगे को होटल है। तेलियामुरा। अब यही कुछ है, उतना ध्यान नहीं दिया। अच्छा, ये गाड़ी कहाँ जाने वाला, कहाँ है? ये जाता है, जाएगा पटना जाता है, बाकी गुवाहाटी में हम लोग के बोला ना, गुवाहाटी में पंप है ना, वहीं पर आराम से खा पी के सो। तो नाम क्या है तुम्हारा? मेरा नाम उमेश कुमार। उमेश कुमार? उमेश कुमार। अमर कुमार, अमर। আমার। আমার কে? আমার। আমার। आपका नाम? उमेश कुमार। मनीष कुमार। उमेश। मैं क्या? उमेश कुमार। Umesh Kumar. Thank you. Umesh Kumar. Bihar, Bihar. कहाँ से आ रहे हैं? ड्राइवर कौन है? तेलियामोड़ मालिक है। दोनों ड्राइवर है? अरे, असिस्टेंट कौन है? हाँ?